Nijang Karbi along Dongkamukam Rong Sopi Dongkamukam Community Health Center along Puri Karchupen Keso Kachelanga Varsai Kangpu Panajai Mek Kideng Pon. Kechengsi Inter-College Cricket Tournament Championship Angdung Kitit ke Patupon. Aprangsi Karbi life abirta kilangver arab do anapan sitami nilihin pen kardom nang pajir iklo kardom pini adaba birta along pen nili sami reng mirti mopi totang te pini adaba birta ang ton pen arjuponitha. Isi birta kimi West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong oradapan kedamtang jakong ni phahini thelangani Dongkamukam Community Health Center along Puri Karchupen Keso Kachelang Japan isi Varsai kimi impui gyatlo lasinangli tum Karbi Anglong orat setame komanya bangphua bangphi jongse Puri Karchupen Kesung kachetong nang kokpulote tong sekot pen Dongkamukam Community Health Center along anwang ikserakra se kachelang long pen Kesung jokponunpo bang Pirthi along kaphere meme api dopik laso ang bong pen kaphere meme pulote Puri Karchuta isi Pirthi along kaphere meme lo Puri Karchupen apran ke dam nang lapuson sitame ilitum arjulong bomlo bonta non pen ke nang litum lapuson Puri Karchupen ke sunga chetong nang pen phere nang nilo Bangso jai me kalong alohia man peng pen kachetong dun bitung reng thama constituency ke parlo VDC chairman ke hai Ramson Rongpi la pen pen nang an ki theki dinga dong chetong dun se jai mek ing samjin pen pachon pon Karbi Anglong ke lason chamber ke awipin lang Puri Karchu patient dumpan mane men treatment adim lason ke hamren poli lo hai West Karbi Anglong masih bilang sita pin ibang hai snake bite center polo dak treatment long ko la penang li tumta media tumta rat phanta chet tak jenon ke Puri Karchu long te meme rengri mati di Puri Karchu tangluk long te etum rong sor tume treatment pilo pine pen rak het aru suat pen rak het pine lason si dudu mati lasi non bangke rak nang po he dak nang le ti phan bangke bor inang po lapen pini dak ning rong me bangke laso chamber in pulong lo lapen nege CM sarwanya lam do alang li belek kam do ko joine belek asai do ko joine alang li rang udalo man ni phan si dam reng tu thatulo ne li rang lo in pulo lapen laso non rat phan benefit do pigi atima Puri Karchu pen kithi da do il tumke men jai len e akailo hospital len e dak ini lain pulong lo lapen isi bangke siam sarpan churu nai laso stepe dengpo lapen la pu doktor tumun lo pu joint director pu doktor inti sang la pu nat doktor nat sang lait alang litum kabor ipen ini dak bangke junlo lapen laso chamber in pulong along ini tum la snake bite treatment center inauguration kori lo lason thot whole district long itu non hamren long tanto po potlang son tanto po umpanai tanto po kheruni tanto po lapan jirigine tanto po laso puthak itu already doctor tumpan la training ta kitang angselo staff tumpan training kitang angselo laso snake bite center ke lason lo Puri Karchu pen loge ke dak wan fit nang athema laso Puri Karchu ke bikapto poison doma aima lage chini ne ladang nitung 24 hours observation phan biji laso 24 hours sang bong lai jong si pene poisonous snake si lafam Karchu lo pulote itum sign symptom ithak longi laso phan pulote itum dawai dolo medicine dolo laso medicine ke Om Sarkar pen free nage pia medicine sai dilo ilitum patient tumpan pocket pen noya isi take khoros nahi ave la pen anso se aru la beji pidata fita higher center long pon nahi ithaka case do pokta hai la ke lahi ke tum ambulance pen ব্যবস্থা ta la to tuma program under dol la si non pen ke la Karbi Anglong West Karbi Anglong arat ro sob phantar thangi alam mangela hello je Puri Karchu lo pulote loge hospital long dampin nang non dak itum chenglo next itum guting West Karbi Anglong guting pancing fit so program ba anke already medicine ke nang ge lo la pen training ta itum piat lo
lasi rat tupan kecong ni geri ke lalo purika chuluk lote hospital bangkit nei ya tanga sonda avidet dawai ave jar kalang rola nikan tipo apang ke ave ye dawai ave non si non headlang nikan isi baksi dolang laso dawai nageli lasi laso pan sob arat atum phanta khan lo kechu ning lo purila ka chuluk lote hospital bangkit nei da am chat kali la kapre ka hospital am kame dam tame idum dawai already stop kuriat biar lo Otlang ta dolo, hamren ta dolo, heruni ta dolo, jirigindeng ta dolo, upanai ta dolo. Lalu tu non ikan dia lama. Doktor ke ladak lokal tum sab training pilap lo, sab training pilap lo, non la suateng la tum jong si patient bang lo te la. News report, Karbi Life. Borjan Cricket Club Association atum penche pater bi ponsi kedam tang vosika chiklo ni phai hini arni penching ponsi jakong chiklo ni phai hini arni difu government college la pen diopani higher secondary school atum angbong angdong kiti mate final match pathupan lo Bokajan subdivision ke parlopon lakhaing ko ra isi Borjan MAC constituency arlo Puligao pathua klamalong Borjan Cricket Club amaipu Raju Ingling lapen Arya Sanghotom pater pi ponsi ke Chengsi Inter College Cricket Tournament Championship B ponpen jakong ni phai hini arni angdung giti pathupon lo Bangso angdung gidi kapathu pananjai mekalong alohi sarpo amman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surja Rongphar VDC Chairman Sonaram Singnar Food and Civil Supply Chairman Philip Teron Karbi Anglong Cricket Association Amaipu Sardili Bay Diopani College Principal Boson Rongphar Kuligao SGB Kiri Ingti Kuligao GB Babu Ingti Ratsai Klembang for Rajbu Teron atum pen chenglok penang an man penkido kithe kiding atum chatong dunsi Bangso Cricket Tournament Championship angdung kiti kapathu panalong RD Pidonlo Bangso kapathu panalong Karbi Anglong Cricket Association Amaipu Sardili Bay lapen Kuligao GB Angparda Kuligao Sports Association Amaipu Babu Ingti atum pen Ingpu Ponsi Difu Government College lapen Diopani Senior Secondary atumang pathu panlo Bangso ke pathu panalong Difu Government College tum theng paprangsi pharo isira troxi kebra sir keban target pilo aduncho Diopani Senior Secondary atum theng pen troxi kebra isi run se chetu unchora jok Difu Government College atum chapahai pondelo Bangso ke pathu panalong Difu Government College pen man of the match Tenu Teron best bowler Sam Rongpi man of the series Sam Rongpi atum se chapalong ponlo lapen chophapon alohi sarpo atum pen anong e pajir ponsi labangso angdung kiti kapathu mesen pen pachon ponlo Pinirak Kuligao Sport Association Pathua Klamalong Borjan Cricket Club Patirpi Ponsi Kichengsi yang deng Inter College Cricket Championship Ipathu angdung itia me long situng pini stong lo kasi bangso Kepathu cricket kepathu aning parung aphan pudak Borjan Cricket Club atum han Kichengsi churu pajiranai alang atum la bangso college ke doan Harsenri pencenglo kado han ke pangrum pen la bangso Kepathu ing samjin peng pachun bon thai po lalo la si alang atum ni long wang lo sidang kira mun thap pulo dilita ninga klong pen alang tumhan kachabab dun pi pajirun lo atheke aki tame ubi gimi atum risoi jang atum ke claim ke damalong la bangso aning ke parung ponai aning kang thu dun nai la so hon ke ninga hangdo la bang part me lahai cricket punon football punon la bangso ke pathu yong si duwa lo pote hala so ke pathu ari so jang atum bang aning kaki ta kirung do te itum doktor program hang CM ang le kaki ta puer Karbi Anglong lu sport culture padunai la bangso sport culture kita padunai poteng selang li penangan sports tukang thurapan konsensiti no long isi stadium ke kim kupini padulo la pan part me alang li Karbi Anglong Sport Association la bangso artu deng det pen Karbi Anglong alo Sport Association la intar la so kene la so association do an pan me kirap kipi ke pajir tum kan bang ta do lo la so khak sida tum kirap ke long nun kene lo ladak hidia kibelo ta Kuligao Sport Association tame kasi hala bangso kapacit tono teng pensi non itu mane pu Borjan Cricket Cup punon badak
Kuligong Sport Association puno na lahai risoi jang tum phan na bangso pathu na thu pachi thang paji phan ki klem pon lang tum kai ki CM saraning hang ngoteng pen ston lo je churo paro la si ke bang ilang arni hut muning ke pathu yi phan pusamen ni dak akirap ki pidu yi phan li chak lo la si lang tum misen pen la bangso ke pathu ke organize pining ke pu is Karbi Anglong pu apartan si nisot pura muning mangge si Karbi Anglong pu pun ke east west anta pangrum et pen tum dak papathu po sonte angso se ke pathu ke chirung ke chihung ke dopo la part me riso yang la bangso non cricket ke chihung bo malong la bangso aning ke hang bucket hek ke charlie pon la bangso awar sailong pu thela thel tum ke Karbi Anglong ke Karbi Anglong Premier League pu cricket la so ke pathu ta il tum ke organize Karbi Anglong cricket association ke pathu dutang kok anong bedelo posi aro rong ajo level bonobas college level te me la masuk ke pathu bang dunai pusin lihin pemata to pangsi nam tu macam del van kadom bajolo gultum borjan cricket club labangsu penetum organize ponlo inter college cricket tournament championship cup usamen ye ponlo madang de di ponlo June 2nd June pen pangcheng ponsi ini July 2nd abangke angdung giti padang de final match itu di ponlo kasi labang sulong ciklo ijon angbong pen nilitum tiba bang badante college kasi tong gelahan lo college la pen high secondary kado kabi ingkora phobak do lasila kado kabi ingkora pho atum kami misen pen dak kuligao sport association playground long wang pen kipathu kami samjin pen si parlo apen pinis kami final angdung giti ani sami misen pen si chunpon lo asal abang sulong akirap ke thenai abang netum choro pon hitung bangke borjan MAC badang de sorjorong phar badang ke Karbi Anglong Thomas Consider EM alang li nil to phan proposal ki pidama tengpen alang li cipapleng apat alang li phan tami suri choro par pikhangjang lo lapen achot dakali alang li nil to phan borjan cricket club phan morning na thot tami pining pen morning pathi muchanot lapen Karbi Anglong ato kanu college lapen high secondary kiton ato mas tami hanoi madang de hangoi hetan binot lapen akinang jian sami jakong horang nang cipidun po labang so alam jak sami nang pikang pot suri joro par pikhang jang lo lasin niltum long kaki nang kajab ding pluk lapen dim klong nang kipek kuligao sport association alang li babung ki alang li hanlo presiden lo alang li niltum phan la dim klong nang kipek pot kami akiro pipar pek lo lapen keceng lapen non kijut an sami alang li nang ajab ding pluk alang li tumat tim pen nang ajab ding pluk pen misen miat pen botol bukan tami misen pen si pachun ponong lo ini ang dong kiti pon along kacipho madang de kajidan kela pohen lo difu government college alang le tum pen diupani senior secondary school ala timni ang bang si jipho pon lo no namat ke pathik pon pelang kami mo dak singai po la kuligo sport association atum pen lapen niltum badang ke EM sar sordoro pasar pen nangkile po pulo tangke niltum singai pon si adin bangke jongpon po News Desk Report, Karbi Life. Pini adaba birta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me kurwang thu